Horas dihamusudia lek kadongan las roha pajupak kita muse di pertanyaan palabor roha di channel YouTube YKB Namar Hata Bata Tuba martangiang mahita mengadisok kami ali di bata banami radi laho tumangi yok katam nabadi pasawar mahami marhiti todim urasi kami sian hagalio asatama kami marsawar do atam nabadi pinuji mako di bagasan anak Yesus Kristus Yokopan. Amin. Dia muna aliak kadongan ia si pakusor-kusoron di rohata di bagasan tikyon dibuat sian buku wasiat kekal namar dolan totong benget jala marbisu sian hata ni debata natar surat di buku sada Musa 70 ayat 77 saat rodi ayat 40 jalan agabe pamusatan ni sepakusor ta imasian ayat 47 namandok. Jadi mamora bulung masih Jakob torok ma akka biru-biru na do na pesona buru-buru do bawa akka utu do halude. Di borong ini disada lapo kopi manang kafe dari colma di pamana si David do laptop na di bagasan arsak ni roha baru pe di boto ibana na ditulak perusaha bulun pikiran di lalebana sudi usahona makupo hilalau majo harugion na masa di culuna tu diingot ibana do oha lujana ibana mangula si patah keriju sahat tu tonga borongin pakilan napait mulai manihilala manukuton tupa dengan dirina alai di bagasan jut di rohana adok mas suara na met dia te na makusip hai on na mabujuna manang kala permulaan di dalam baru do di mulana dio totoi sila badu si Jakob alai dan jut rohana marhiti habisukon la marusaha do ibana pasinurhon akka papahananna papahenan si Jakob hirana asing doi sian perminotoan na somal nang tu ilmu genetika modern alai di somma taida pasu ni debata mengula kreatif jala halo ngabulun di permulu debatado si Jakob asa hehe bana sian ada buana manang keterpurukanna di basa-basahon habengeton dohot hasabar di ujungna pai baruhon hanguluan na ido na masa padonganion di bata nama apahen si Jakob do keluargana sikop di permudu sudedo hita di lehon di bata talenta dohot habuion na unik nasa siulaon saya adong do pangabati dohot paraluan alana di bagasan hasabaron dohot abengeton di lehot dewatado habisuhon unang mabahib pangalaho naso dinggak katika mengadupi pangabatiyo hok nunut mangula jalulului hagugoon na sinodangan ni habisuhon tolak ni debatado mangalihon hanguluan do pasu-pasu marhiti sian dalanna sendiri martang yang mahitang mauliate ma Tuhan akan nabisuk di bagasakko rakyat jut rohana di na mangadupi ragam ni akka hamaulo di portibio ali Tuhan di bagasak to di memahami tutu asa totong gok pakrim margugu laho mendapat jalan keluar di setiap ada angkatan tangan minggu runani asiroham di bagasan anakku Yesus Kristus. Amin. Songoni majolo pertanyaan ngata di tikyo naliak kadongan alai sotung lupa hamu like subscribe dungi sagi mamuse tuah kadongan na asing dope marhiti-hiti ngaparsi dohot hamu mabarita nauli rap dohot YKB tu lihat pertibion saya di pasu-pasu Tuhan taimai horas